Las personas que sufrís bruxismo como yo, sabéis que en momentos más complicados, como yo que ahora mismo estoy de exámenes, pues empiezo a chirriar los dientes por la noche inconscientemente mucho más fuerte y me está dando unos dolores de cabeza por la mañana que no aguanto, así que aquí está la doctora Andreilly para salvarme. ¿Y qué me vas a hacer, doctora? Pues vamos a hacer el tratamiento miomodulador, que lo que hace es poner ese músculo a que esté un poquito más débil. 5 minutitos, es súper rápido, molesta con algunos pinchacitos, normal, no suele salir hematoma. ¿Cuánto tiempo me va a hacer efecto, doctora? Hay que esperar por lo menos 15 días para ver el resultado.